Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ka di tar-aramidam ba daw? Awan pa'y pulos pagsungraw. Kapilitan manan ama pandatao di bantay nga agayaw. Kahit anya ngay nga raw, no sa dino ti ayan ti kayaw, ay katiso at ti pagkaywan. At dayamot maala kayo ijay kalsada, tapno ijay kaamapan. Ay, bakitan ka, pilosopaw. Imbagak aya nga ijay kalsada ti pagkaywa. Inkakidin ta ni Aldawan. Tilang pagsungrod ta ita ti adda ijay kusina. Alay, tamapan na kaon. Di kan sumanaw. Apay ngamin asa kalamapan no ibaon ka. Nabayag basik asaan anasangon ni Enting tinagkayaw. Lakwan nakman iti kayo, pari badong. Ay, gumatang ka iti kayo, maray. Ay, ustaw, tayo nakagkayo iti ilakok king kamaray. Kakaiso ng 80 kwartak. Ay, sige pare. Imbagla apaglambungan iti bukbukal. Ay, nagngina ti LPJ. Mala, tama pa nakagkayo, maray. Wen, kalpasan na, ilakom kanyak. Wen, maray. Kat numakaalak, iti may sarepait, itulod ka, ni balayaw. Ay na, agyaman nakno kasta, pari badong. Ay, mayat Madanak iti kwarta, adi na oras, maray. At damot babae, dito'y bantay. Anya nga tatararamidin na ditay. Ay, saan ang agpadlaw? Kasi putak, no niya taramidin na ita babae. Nay, nagtugaw may itipoon ti kaya. Kasla na banaw. Nabayag nga taanagnag na. Nanana, timalyawin dito ayaw ka. Di na ko madangran, Manong. Pangaasim. Apay, kabut-butang ka dito itsurak. Apay, akabutang nak. Ha? Saan? Kunak nutulisan ka? Apay, aglang-lang ka di atulisan. Kaslakas nga, Rod. Saan ka kadi atulisan? Wano, amasuna ka. Apay nga da ka dito'y bantay. Dita ka no babati ayan ti barangay kabildatan. Mapanak ko madita. Sino ti papanam ijay? May saripot-mut kayo day ta paray. Apay itin mo day ta kanyak. Order ni Maribanang day to'y paray. Gatangan niya kanaw. Kunak no ipadawat mo kanyak. Apay nga ipadawat ko ngay paray. Imbag king ka tadaw awatam nga honoraryum mo. Siya ngay, pulos. Kung kunak lang paray. Kasi kamit kit di kwa, di ka pa'y lakit kwa. Nga, anya kwa paray. Jay kwa, di ka pa'y lakit bumaknang tapno ada pagutangan ti kayat ko asawan paray. Ay, kuna malanuan niya dahi ta ibagaman. Anya ayat ipagarop mo iti imbagak, di ka pa'y la. Iso nga rod adinamag ka o tadyak amo tituloy na paray. Putid mo nga menti pa nang ibagam. Paray, mano ka diti bayad ti kayo? Ay, adaking kan maray, numanaw. No, itid mo amin ti kwarta maake, may mayat manay. Kasanungay no 20 pesos lang ti kwartak. Ha? Ibagam no mano ti bayad na, tapno amok. Ay, syakit din agumatang ti mangibaga iti presyo. Sika nga aglako. Kunam itay abaintay ti kwarta, maray. Nayunam lang may tisiraw, yi imbagam. Anya? 200 pesos. Kunam nga ibagak ti presyo, itatay imbagak. Nagmulagat ka may maray. Iso nga rod nga datawar ako nada. Paray, itay ibagaking ka. Adda nakita ka babae ijay bantay, idi nagapuwak ijay. Babae? Ay, anya nga iti naramid mo kan kuha na iti nakita. Anya kumangay taramid king kuha na paray. Isong nga ron adamdamagak. Ayan na ngay. Ay, yak amuman paray. Maamuwak to nuwag subliak ijay. Nuwag dapay ijay wino awanan. Mga no isumot ti sublim ijay bantay. Ha? Ina nga rod agkayo iti ilakok paray. No kaya mo di umay kamay. Tapang kitaan ta no dapay di babae ijay.
Imbaga ti kaaruba may, anakita da ni Badong ko nga daawit na akayaw. Ang awan mo't ije balay may, Maray. Ay, wen, Maray. Napanangayaw ni Pari Badong. Kalpasan na, impan na ijay balay, kat inlako na kanyak. Nagagat anapan na ngayaw, gaputa ilako na, idento ta nagsadot, no siyak ti mangibaon amapan mangayaw. Ay kat ibagam ngamin nga ikam iti kwarta na, tapno nagagat nga agkayo iti pagsongrodyo, Maray. Kano kanon mimot ado at ipakausaran ti kaywon na. Apay ngay nga ikakpay lang iti kwarta na, Maray. Ay katwen tapno magagat amapan agkayo, Maray. Naglaingan ngay. Apay, tangdanan nakma at nagtrabaho Saan man? Dayjay man ti babae, paray. Ah, At dayjay sirok ti kayaw. ti magdarmutan. Ay, agsalamutan iti sirok ti kayaw. Ay, Ha? Nay, apay ngay. Ay. Limpyo mo't itay dayta babae. ay, sus. Ita, kaslamot ti nadakurkurang na. Dajay, isi mardeng agsalsala. Na, Ayan mo nga, Romeo. Ha? yay. Nak, ditoy. Naa. Ni Juliet Ay. dito. Sapsapulan na ti agnagan iti Romeo. Ha? Isupay kano ni Juliet. Yay. Itayak pa'y ditoy, Romeo. Ah. Ayan mon. Mabisbisin ako. Di ka di maasikan ni Juliet mo. Kaslamot tayo nubila a Romeo kun Juliet ti dakdakamatan na. Nobila lang mo ti Romeo and Juliet, paray. Apay ngay nga ibagana nga iso ni Juliet. Day, awan mo't ni inting dito'y tersena. Ay, napananangatan. Ay, naibaga itay ni Mari Kwanang nga imay kano ni Mari Tuyang kat sapsapulan na ni Badong na. Ay, ita, sapulak mo't ni inteng. Ay, una yan. Napangagpay so ni Pari Badong itay ijay balay. Inyag na ti ginatang ko akayo. Ay, ang adamot itay ni Inteng idimay ni Pari Badong. Idipimanaw ni Pari Badong, rimwarmot. Ay, una yan dagidya alaklakayan. Ay, nagkuyog da siguro. Ang, sa dino ngay nga tamanan ti papananda. Ay, apay asap sa pulom ni Romeo. Balasang ka. Sapsapulak ata mapukpukaw. Asino kayo ang naglalaad? Ha? Di na kasit ganda kayo ang Ay. naglalaad. Kunam amabisin ka. Ay. Kaya't mo kaditimangan. Kan makita ni Romeo. Inlamang yung kati ni Romeo, abiyag, to'y biyag ko. Na. Kwa, saan mi nga inlamang? Nalabit nga da iti baba. Sa dino ababa tinangipanamkan ko na si Kalaad. Ay, umay ka. Ta mapantayo iti kabalbalayan. Delikado dito. Ta mga no kagatin nakatiulag. Si kakaditi ulag, Laad. Na. Ay, di mo man sang kadagulit ala adak. Nagtairak tupay kung naninanang ko. Paray, apay, iyawid mo iji kabildatan, day taagbala. Anya ngayon nga ron. Apay, baybayan ta dito. Ay, kitbalunutin na ka ni Maribanang Saan kumot nga asawaan? Tulong laang. Kasano at hulong ti ipay mo kingkuha na ngay, paray. Inak-i-report iti pulis ta sa pulen dati kabagyan na. Wano ipandakat iti mental hospital Ay, sapay kumibin mo't king ka. Kaslam amuna ka, Mike. Ngam agridam ka. Ang mga nukilat sumupag. Maray, di mo kadilat na nakita ni Badong ka. Kuna ni Mari Kwanang anakita na idaan nagkuyog anak paamyanan, Mare. Imbaon ko anapan na ngayaw. Ngam aging ga ita, awan pa'y mag. Adan insangput na itay, ije balay.
amang ano nagsubli ijay bantay. Ang, apay ngay, anak kuyog da ni Inteng. Ang mga nunapan mo na ngayon ni Kapitan Maray. Nagsaya atin ngay no kasta, Maray. Kat no ibaon ko nga agkayo kat kuna na asaan ka no abagay itikaskan kuwa na akapitan timapan agkayo. Iso masurunak. Naa, anya ngay kumatidakas na numapan agkayaw. Sigurado ka kadi nga adama ka ni pangipanam kanyak si kalaan. Talaan ko na naman kasta una ti panang pwet-pwet mo ititakagaw. Amang ano tumaray ka? Ha? Di kan tumakamatan. Na? Awan lakit nga ron, timakan ako nam. Apay ay nga da ka ije bantay. Anyat araramidem ijay. Uray si kamat. Apay nga da ka bantay. Kayat ka makita. Oh. Adda ka di kurkurang mo? Apay kumakayat dak makita. Kwa. Kayat ka tulungan amang biro ka ni Romeo ako nam. Romeo? Asino Romeo dayta? Maulawak. Kung nam itay abirbiro ka ni Romeo. Ita, damdamagam no asinyo ni Romeo. Oh? Kastan sa tiada kurkurang na. Di mo amot isasawam. Isak pa'y kitin tiada kurkurang na. Marituyang, makitam ti sumugad. Nay, ni badung kumit Maray. Nakaawit iti kayaw. Nay, kadwa naman ni Kapitan. Ha? Adda mang kebkebin kan kwa na babae. Na, asino ngay day ta babae? Sinalbag nga inteng. Isukat nakngatan iti day ta babae. Ay sos, pasaray sikuten pa iti babae ni Kapitan. Nay, nakakitkitaan na nga ta iti day ta babae. Numunak at nagturudmat day ta nga inting amang isang pet. Ayan tay balunot kon, inakman alaan. Ay, mabitang Maray. Ah. Amun tayo pa'y asino day ta babae. Saan ka pa'y nga agpungtaot? Urayin tapay amakasangpet da. Asino ti kadwayo a babae? Asino daytoy alaan? Takaslaan niya nga agdamdamag. Asino ka abastos? Bastos ka no tinagan daytoy abakit. Laad lang armudan bastos man ang tinagan na. Ay nagalasan. Tungaw, bay amlaan. Ada kas-kastoy na. Nagsinyas ni Inteng nga dakurkurang ti babae. Ay, kunaklakit din anya itayon. Ay, ayan timakan nga ibagbagatoy laad. Awan samat. Mabisbisinak una yan. Mabiit laang. Mga laak iti kanam. Nakasalsalawan nyo iti dayja babae. Kasta unay tibisin na. Ijay bantay. Numaminsan, agsala. Numaminsan, mate, agsangay. Uray ladwa ti ima nang agkamag. Di nan samot ang mutag kutsara. Kasauta yon tao inton malpasamangan. Saan nga agsusurot nga minti sungbat na? Nga po siguro itibisin na. Apay nga insangpet yu dito'y dadyang agbala. Kuna ni pare intay nga tulungan na kanaw. Ipakaam muna kadag iti masignan. Ipatiliw na ti bala. Ay saan mo ta? Ti pulays, ti mangituntaw no asino ti aking kapagyan. Wino ipanday di mental hospital. Sapay adamot itsura dayja a babae. Bantayam ti babae ta mga no pumanaw. Awagak basit dagiti masiknan. Sige, mangmangan pa'y may. Ala, awaga mo. Taamangan no pumanaw, kalpasan ang makapangan. Mabit lang. Data, idayal ko ti number da. Ay, hello sir. Kaya't ko nga ipakaambaw. Nga ada agbala a babae dito'y ayan mi. Sir? Ang mga ano niya ti mapasamakan ko na. Ta nakadanon ngamin iji bantay. Yes sir. Ada kami dito'y Tersina. Sidiglang iti barangay Holte Kabildatan. Yes sir.
Sige sir, aguray kamay. Bye! Aday ta, naawaga ko, nagiti umay dito, masaknan. Ada kanon na pa nag-report. Nakalibas kano ngamin ijay balayda. No saan kano makatumar? Kumaro kano ti sakit na. Aday tan tilugan dagiti pulis. Alaan dan, ti nakakaasi a babae. Ay, day. Adamay sa babae, abim mabay tilugan. Ay, kaing ingas ti babae. Ang mga no inana aday ta. Imbaglaangan ata nakita yu jay babae ijay bantay. Ang mga nanya pa'y ti mapasamak na ijay. Iso nga edi imbaga ni pare badong nga da nakita na ijay babae. Napanak mo ta. Tapno maamuak no apay nga da ijay. Kita? Ada gayang pangurangan na. Ay, nasaya at launay ti inaramid mo, inteng. Apay nga, nakarupangat ka edi sumungad kamay. Ay kwa, impagarup ko nga men, asaan nga agbala. Kun siksikutin na kamot nga men, ay sana mabalintikas jay Isaan kanto nga isukat iti kaano man dungaw. Na. Si kapay laang ti dungaw. Good job, Kapitan! Nasaya at launay ti inaramid mo. Itumulong kadagiti agkasapulan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.